Dari dulu gue tuh penasaran banget pengen bikin nugget crumble, tapi takut banget repot. Ya udah kita coba. Di sini gue bermodalkan Google dan juga feeling. Ada ayam cincang, tepung terigu, sagu dan juga telur. Sedikit bawang putih, ada bubuk, masako, garam. Pembahasannya cuma terigu, air, sedikit garam dan juga penyedap. Ini gue beli crumble di toko oren, no brand dan murah banget. Terus ambil daging tadi, cemplungin ke tepung basah dan cemplungin ke crumble. By the way, karena crumble yang murah, ekspektasi gue tuh bakal gak enak atau pas digoreng tuh dia bakalan kayak aneh gitu, atau mungkin bakal bantet dan keras gitu. Tapi gue nggak peres dan lebay demi muji makanan gue sendiri. Dan lo lihat cuman dengan bahan seadanya itu dan enak banget. Gue sendiri aja kaget banget sama rasanya.